Tanto Ábalos como Koldo mantienen un hilo con el exterior y eso es lo que los hace tan temibles. Además parece que están bastante resentidos y a veces el resentimiento es una fuerza aún más poderosa que el interés. Es decir, el tratar de saciar un resentimiento puede ser más peligroso que una persona que lo que busca es únicamente velar por su propio interés. Hoy, por ejemplo, para demostrar que ese hilo todavía permanece, OK Diario, del que ambos, Koldo y Ábalos, son fuente estable, cuentan algunos detalles del natural de la primera noche en la cárcel de ambos. No hay que banalizar la experiencia de la prisión, ¿eh? Por más que Soto del Real sea de las cárceles menos malas, digamos. Sigue siendo un sitio donde la primera prevención que toman es evitar que te suicides. Es el primer protocolo que se activa, porque la cárcel es un abismo en el que se hunden hasta los más duros. Se entiende, por tanto, la lividez del rostro de Ábalos ante el juez, sabiendo cuál sería su destino o previendo cuál sería su destino. Luego, además, hay incomodidades que parecen una tontería, pero no lo son cuando este pasa a ser tu domicilio habitual. Ya saben que ambos comparten celda, Koldo y Ábalos. Otras intimidades ya compartieron antes. Bueno, pero cuenta OK Diario que ya les digo que es un canal que ambos mantienen abierto con el exterior. Cuenta OK Diario que los ronquidos de Ábalos han tenido a Koldo en vela durante la primera noche juntos en prisión. Ambos estaban desvelados y estuvieron hablando hasta las 2:30 de la mañana. De hecho, un funcionario de la prisión les advirtió de que guardaran silencio. Esto siempre es una experiencia para alguien que ha sido ministro. Generalmente es el ministro el que manda callar. No le suelen mandar callar. Eso ha ocurrido ya en la primera noche, lo que, bueno, le habrá informado de cuál es su nueva posición en ese lugar en el que él es un ser muy ajeno. Uno de ellos se durmió cuando los avisaron, es decir, Ábalos, y el otro no ha podido pegar ojo con los ronquidos, o sea, Koldo.